fin de cuentas? ¿Qué importa cómo te quiero si te quiero a fin de cuentas? Desnuda, simple o muerta. ¿Qué importa cómo te quiero si te quiero a fin de cuentas? Ya lo sabes, angustia, desdicha o tristeza. Si te quiero infeliz o si te prefiero ebria, en los prados o en las aguas, flotando, inerte y sedienta. Te quiero serpiente, maloliente y deshecha, en el silencio, en las blasfemias. No importa cómo, si quiero que me quieras, como te quiero a fin de cuentas. Te quiero porque sí, porque estás y no estás, porque llegas, porque me hieres y me dejas, porque el amor y la estupidez van de la mano a fin de cuentas. ¿Qué importa que me quieras o no me quieras si te quiero a fin de cuentas? Repartida, añorada, ausente y pendeja. Te quiero en la oración, en el silencio y en el cantar de las botellas. Te quiero en la muerte, en las gaviotas, a solas, a tientas. Te quiero ciega, a veces sorda, a veces sueño que me sueñas. Quisiera pensar que este siguiente poema sea con un par de olas en desorden, la cual sobre cualquier bruma llevase nuestros nombres y bajo la misma llevase el mío. Que el mundo acabe a las horas tempranas. Que el mundo acabe a las horas tempranas en la podredumbre del mundo, en este suelo que solemos pisar, que no quiero nada, ni Dios, ni boca, ni amor que mascar, ni promesas que rumiar, que lo nuestro es el exilio, reincidir en el suicidio. Bosques porque sí, desgranando arenas, soñando apenas con un árbol de colgar, no he de palpar el camino con los ojos que son dignos de mirar, con poleas de tirar, rozando lo prohibido. He visto tantas cosas en la vida, pero la vida es un sueño en el que me encuentro perdido. Es el título del siguiente poema. Lo supe justo en el café amargo llorado, en el abrazo largo llorado, en la nota final del blues, en la sangre sin sangre, en el eclipse común sin la tinta común de los eclipses. Deja que recuerde el señuelo de tu voz y en las escamas del silencio, las escalas de los peces sin amor con manos peregrinas, con el ancla del llanto, con algo pegado a los labios, atados al común denominador, como si uno y uno fueran dos, como jugar a ser bombero y romper el sombrío equilibrio de los años. Mil gracias.